Иң матур саралар, изге хәбәрҙәр ни өсөндер яңы ел алдынан була. Баймактың яңы биҫтәһе Көньяк микрорайоны халҡы ушы көндәрҙә куаныслы ваҡиғалар кисерҙе. Ҡаланан алыҫ урынлашҡан районға ниһайәт маршрут автобусы юлланды. Әле ул барлыҡ урамдарға ла барып етмәй, ләкин маршрут яйлап көйләнер ти белгестәр. Интернаттан тура Южныйға төшәбеҙ. 9-нчы һанлы 2 автобус көндә ошо тарафтарға маршрутка сығасаҡ. Көньяҡ биттәһе алыҫ булғанлыҡтан автобус водителенә байтаҡ араны үтергә лә тура килә. Әлеге ваҡытта биҫтәлә ни бары 3 туҡталыш ҡуйылған. Туҡтау урындарының аҙ булыуы бер аҙ уңайһыҙлыҡтар тыуҙыра. Әле кешеләр ҙә йәмәғәт транспортының булыуын яҡшылап белеп тә бөтмәгән. Автобусты күреп ҡалған балалар юлдың төрлө мөйөшөндә ҡул күтәрә ти маршрут хужалары. Интернаттан Южныйға маршрутка юҡ. Через Осипенку. Вокзал, больниц, центр аша бит. Яңы йыл белән, яңы бәхет белән. Быяҡта кешеләргә удобство булыр тип яңы маршрут асылар. Әлбиттә, был яңылыҡты тәүсиратта уҡыусы балалар һәм уларҙың ата-әсәләре баһалаясаҡ. Бөгөн һәр кемдең ҡул аҫтында шәхси машина юҡ. Ошо көнгә тиклем ундайҙар таныш-белештәренә һәм осраҡлы юлаусыларға ултырып йөрөргә күнеккән ине. Ныҡ яңы йылға ҡарай бүләк һава килеп сыҡты инде. Ҡыуаныс улар өсөн. Беҙгә бер яҡтан әҙерәк мәшәҡәтерәк килеп сыҡты. Был автобус 9-нчы һанлы автобус өҫкө урамдан йөрөй. Заводская урам буйлап, ә беҙҙекеләр аҫҡы урамда балаларға мәшәҡәт йөрөү инде. Ашисный яғына йөрөгән һымаҡ түгел инде. Бер яҡтан Баймаҡ районы халҡын килеп еткән яңы йыл менән ысын күңелдән ҡотлайым. Алдағы тормоштарына һаулыҡ, бәхет теләйем. Ғаиләләре менән матур итеп ҡаршы алһындар. 9-нчы һанлы автобус маршрутының графигы иртәнге 7-нән киске 7-гә тиклем. Баш автотранс йәмғиәтенең Баймаҡ автотранспорт предприятиеһы белгестәре әйтеүенсә, был аныҡ график түгел. Һуңынан маршрут юлы яйға һалынғас, уның үҙгәреүе лә ихтимал.